Hey! Come o. Bia nwoke m. You see for this rain wey just fall na, na igbo, this igbo na im fit am. You understand? Bros. Wetin you dey cough? Bros. Wetin happen? I just dey here dey think about my future. And you come dey use this thing dey disturb me. Eh? I dey use am dey disturb you. If I use now burn your face for you. Nah. That cough kill you. See, but wait o, you no see another place na in front of my house wey you go come dey do this thing. You get house? Na your father build this house? See, me, I go call police for you. I go curse you for if you no take time. You go curse me? I go curse you. Bros, abeg, you go comot for this place now. If you touch me again, I No, man. expose you, the man. Bros. Bros. Boy, how are you now? Snowman. Malia. Don boss. How you dey now? I dey fine o. Snowman, I dey inside dey hear one perfume like that o. That perfume kill you. Snowman, you know my man now. Which kind perfume you dey perceive? Omo, I dey like this, I like. You go like do wetin? Na bros, e be like say una go live here o. Which kind nonsense be this now? Snowman. Ha! Na craze dey worry you. Na craze dey worry me. I don dey live for this cabin before you enter here. Snowman, Snowman. Eh, Bole. Wait. How far na? You wan do? Funke! Wetin you wan do? Oya na, make you take. Baba Chibuike. I'm going to hear of this. Mama, make you dey here. Hold this thing, my boy. See, make you just drag am anyhow wey e be. No try this thing o. Hey! Correct! This is my guy, my guy, my guy, my guy. See, make I tell you something. Eh? As this guy dey now, this guy don dey. Chai! You feel me? This guy don dey, Hey! my nigga. He never teach chunching. Mama Chibuike! He never teach chunching. Mama Chibuike! I no send. You no send. Ma finish am. Eh, you wan finish am? We draw am finish. You dey craze. Come on, give me that thing. If you see am for market, you go call am crayfish. Give me that thing, my friend. Hi. Oh, boy. You don dey finish this thing dey go. But bros, God go judge you for this way. Make he judge you. God go. You are very wicked. You are very stupid. You see small pikin like this. Abobi, give me that thing. No enter person house o. No wan make God punish you. You see as this thing dey like this? How you be now? Now, which level now? Which level? Which you dey ask me which level? When I get swimming pool for here. Jesus is Lord! Irú ọmọ wo wá rèé torí Ọlọ́run? Ó ṣá mi lára jẹ. See swimming sure for me o. I don tell you, no go kill yourself with that thing na erosion wey gather. This boy mean am o. No, I no get towel for here. Which towel? You dey craze? That's why your eye don dey see double ba. See this boy o. Jesus is Lord! Irú ọmọ wo wá rèé torí Ọlọ́run? Ó já mi lára jẹ. This boy really mean am o. Hey! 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 I talk am o. If you no take this thing, you come take am. Hey! Na so this boy go take run mad. Chai! There is God o! Irú ọmọ wo wá rèé torí Ọlọ́run? Ó já mi lára jẹ. Hey! Could die. Ayẹlẹ o, ìbòsí o. Ayé dorí kodò, kò yé ni.